kane yari yamanukanye na Etoile de l'Est. Uyu munsi bongeye guhura, uyu munsi bagomba kuzamukamo umwe cyangwa bakazamuka bose, ariko ntabwo bikunze kuzamutse Sunrise yonyine. Niyo mpamvu mu kanya tugiye gushyikiriza ishimwe ryayo, niyo mpamvu igiye gushyikirizwa imidari, igiye gushyikirizwa igikombe kizamutse ari yambaye n'amanota. So nyuma y'uko bamaze gutwara champion, babaye champion, batwaye igikombe cya deuxième division, bakaba bagiye mu cyiciro cya mbere cy'umupira w'amaguru mu Rwanda. Ubu tuvugana barapfukamye bagiye kubanza gushimira Imana, barapfukamye bagiye kubanza gushimira Imana. Ntabwo nzi ikigiye gukurikiraho hano, ngewe ndimo ndeba imbere yanjye, bari imbere, ntabwo nzi ikigiye gukurikiraho, gusa ndimo ndakurikirana ngo numve ikigiye kuba, kugira numve hari ikigiye kuba. Ndabona bagiye gusenga rero, bazamuye isengesho, ryo ni isengesho basenze nyuma y'uko batwaye iki gikombe. Dore isengesho basenze ngiri, iri rya sengesho basenze. Agiye kudufasha gushimira ikipe ya Sunrise yegukanye igikombe n'umwanya wa mbere umwaka w'imikino wa 2025-2026, 2023-2024 bamanukanye na Etoile de l'Est, ariko umunsi ntabwo bikunze ko bazamukana ahubwo abasize mu cyiciro. Iryo ni isengesho basenze nyuma y'uko batwaye igikombe cya shampiyona y'icyiciro cya kabiri, bakaba bagiye muri cyiciro cya mbere. Perezida wa Sunrise Clever, isengesho rirerire, amashyi menshi cyane rero nyuma y'isengesho ryabo, nyuma y'uko batwaye igikombe cy'icyiciro cya kabiri. Ibyishimo byo n'ibyo Sunrise bakaba rero bagiye kubahereza igikombe. Ubu tuvugana bagiye kubahereza igikombe. Bafite abasore b'abahanga cyane hano, nabonye abasore b'abahanga cyane, bafite abasore b'abahanga sana kabisa. Ngiyi rero shampiyona, ngiyi shampiyona y'icyiciro cya kabiri, bazamutse mu cyiciro cya mbere. Ngabo ni shampiyona y'icyiciro cya kabiri, bazamutse mu cyiciro cya mbere, bazamukanye na Unity, ni ikipe ya hano mu burasirazuba, yari yaramanutse ariko ubutuvugane yamaze kuzamuka, ikaba izamutse mu cyiciro cya mbere. Bazamukanye na Unity, ni ikipe yakoze uko ishoboye kose, izamutse ari iya mbere, ikurikirana na Unity, ndetse Etoile de l'Est ikaba isigaye mu cyiciro cya kabiri, ari nayo iri ku mwanya wa gatatu.